Fuck him up, baby. Fuck him up. Hey, I'm fussu. Hey, yeah, ciao. Fuck him up, baby. Easy work. Fuck him up. One. Stay calm. Set passo. Melhor é fácil de chover. Passo, passo. Oh, é a posição. Leste, leste. Bom, tá fechado aí. Oh, é a main. Again, again, again. Vai, oh. Oh, take five. Thank you.